Хуссар Ирыстоны Гром ӕмӕ ма йӕм хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ тыхстысты, фӕндаг сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕй. Ныр хъуамӕ ацы уавӕр фӕрогдӕр уа. Цъинагар ӕмӕ Громы хсӕн фӕндагыл райдыдтой цалцӕджы куыстытӕ. Аразджытӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Кӕд ӕмӕ цавӕр уыдзӕн ног джиппы уагъд фӕндаг, уый ныртӕккӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Спайда дзы кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» ист кадртӕй. Громӕй Цъинагармӕ фӕндаджы арӕзтад райдыдта 2010 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй йӕ дӕрддзӕг у 15 километры. Адих сӕ кодтой цалдӕр хайыл. Фӕндагмӕ базилыны хӕс бабар кодтой паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспостройӕн. Ӕртӕ километры та дзы радтой Ленингоры цӕрӕн-коммуналон хӕдзарадӕн. Уыдон ӕххӕстӕй дӕр пайда кӕнынц сӕхи техникӕйӕ. Арӕзтадмӕ бӕрнонӕй йӕ хъус дары Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Василий. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ницӕмӕй тыхсынц. Архайынц, цӕмӕй сӕ куыст кӕронмӕ ахӕццӕ кӕной афоныл ӕмӕ фӕндаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ фау мачи рхӕсса. Пожарным бафысгӕдӕрсыдис мӕнӕ фӕндаджы тыххӕй. Дорэкспостроимӕ ӕртӕ километр нынджы бахӕс кодтой мӕнӕ саразын нӕ коммуналон хозяйство дорожный служба иууылдӕр сты задействованный сӕ фылдӕр хай. Иумӕ размӕ кусын байдыдтам. График нын ис арӕзт сентябры кӕрӕттӕм. Уӕлдай тынгдӕр цалцӕггӕнджытӕ се ргом здахынц фӕндаджы нарӕгдӕр бынӕттӕм, сӕ зӕрды сӕ ис дыууӕ метры онг фӕфӕтӕндӕр кӕнын. Уый сахаддзӕн фӕндагыл цӕуджыты ӕдасдзинадыл. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сӕм фаг ис, зӕгъӕм, хуыр ласынц, хӕстӕг сӕм цы гуырӕнтӕ ис, уырдыгӕй. Куыстытӕй нын абоны бантысти саразын ӕвзӕртӕ километр. Йӕ разравнение мӕ кодын утафтач подсыпка дӕр мӕ 60-70 и 80 сантиметры юнджы калд шӕуы на наши природный материалӕй. Фӕндаджы ахадындзинад адӕмӕн ахсджиаг у. Цъинагармӕ Громыл тагъддӕр бахӕццӕ уӕвӕн ис. Стырӕй чысылӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ уавӕр кӕд фӕрогдӕр уыдзӕн, уымӕ. Фӕндагарӕзтӕм кӕй цӕуы Гром Цъинагар ӕмӕ тыхджын уавӕртӕ ӕвдыстам, кӕцы ран гыццыл куы рауарыди, уӕд-иу дзы трактортӕ дӕр нал хызтысты. Раздӕр-иу зылдыстӕм далӕ Захъхъортыл, кӕуылдӕрты тынг бирӕ рӕстӕг хъуыд, автобус ӕхсӕз сахат уыди. Ин цыбыр Ӕз сахатмӕ рдӕгмӕ легковойтӕ дзы до 40 минутмӕ дӕр хӕццӕ кӕндзысты мӕ тынг райгонд стӕм. Нӕ хицауадӕй фыццаг фарсасел чи кусы. Цалцӕгимӕ ма ивынц ӕрдзон донуадзӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Куыстытӕ кӕронмӕ куы ахӕццӕ уой, уӕд фӕндаг хъуамӕ дзуапп дӕтта тӕккӕ нырыккондӕр домӕнтӕн. Адӕмы та нал хъӕудзӕн рыг ӕмӕ цъыфдзӕстытыл хизын. Уӕдӕ зынгӕ фӕцыбырдӕр уыдзӕн сӕ балцы рӕстӕг дӕр. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.